umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza, upfuye urasuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye amagingo aya, iz'abandi zarameze ibyatsi Yesu. Abo dusangiye umurimo ubahebure, ubagasanire byuzuye, datuborohereze. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Jue kwa maombi yako mimi nitasimama tena, ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Naiombea nchi yangu rehema kwako Mungu, naiombea nchi yangu rehema kwako Mungu. Haleluya. Nshuti bavandimwe, turabiyegereje muri umwanya w'igitaramo tugiye kubana, twongeye kugaruka n'ibyishimo byinshi, imitima yacu iranezerewe cyane ku byo Imana yakoze. Tugarutse ku itorero rya Enon TV, turabasaba gukora subscribe kugira ngo tuje tubana buri gihe. Imana ibahe umugisha. Twegereje abavandimwe abayoboye iri torero badutumiye kugira ngo tuze kubana. Yesu wo mu ijuru abagirire neza. Negereje umuvandimwe Sava n'inshuti yanje, azacuranga neza cyane akafasha. Imana ibahe umugisha, akomeze ugubwe neza. Hanyuma abavandimwe bose bari mu bihugu bitandukanye, bari mu bihugu byo hanze, mwebwe mwese turabashimiye. Benshi tugira tuganira nabo batubwira ko ibitaramo byacu bibagiraho neza. Nanone twongeye kubiyegereza ngo dukomeze tubane. Yesu wo mu ijuru abagirire neza. Reka dusenge Imana hanyuma tuze gutaramira Yesu wo mu ijuru. Mana urera kandi urakomeye, tawuhwanye nawe mu isi no mu ijuru. Ubereye amashimwe, icubahiro n'ikibi cyawe iteka ryose. Mana, kuba turiho n'ubuntu bwawe n'imbabazi zawe. Benshi batakiriho si ku bwabo, kuba turiho Mwami Imana yacu ni kubw'umugambi wawe. Niyo mpamvu tuguhimbaje, niyo mpamvu tukuzamura icubahiro. Mwami Imana yacu, tugushimiye imirimo myiza ukora ku manywa na nijoro. Ibyo byose nibigaragaza urukundo ukunda umwana w'umuntu. Mana, duciye bugufi tidukwira imbere y'amaso yawe, kubera ibyo dukora, kubera ibyo tugendera mu bidakwiriye. Niyo mpamvu Mwami Imana yacu twaze imbere yawe ngo ubabarire imitima yacu, amaraso yawe atwiza dutunganye. Mwami Imana yacu, ubu ni ubutumwa tugiye gutanga. Buri wese ubasha gukurikirana ubutumwa bumugiremo imbaraga, ibyifuzo bitandukanye. Mwami Imana yacu, bibashe guhinduka ibisubizo kubw'ubu butumwa tugiye gutanga. Bukiza imitima y'abantu, bukiza indwara. Mwami Imana yacu, bugira ico bukoze. Turagushimiye Data kugiye kubana natwe, utugirire neza, utwiyereke muri byose icubahiro kibi cyawe iteka ryose. Amen. Mukunzi wanje si kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi wanje si kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi wanje si kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye. Mukunzi wanje si kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye.
umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza, upfuye urasuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye amagingo aya, z'abandi zarameze ibyatsi Yesu, umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza, upfuye urasuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye amagingo aya, iz'abandi zarameze ibyatsi Yesu, mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye, mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye, mukunzi mwiza nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye, umwihariko wawe Yesu wabaye ukora ibitangaza, upfuye urasuka ni wowe wa mbere, imva yawe irarangaye amagingo aya, iz'abandi zarameze ibyatsi Yesu, mukunzi wanje nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye, mukunzi wanje nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye, mukunzi wanje nzi kunyumva, akirira ishimwe ngushimiye, wibuka amagambo meza nsabira abanishimira, kandi abansi banje nabo ubahe kukumenya, ubagasanire byuzuye, ubavubire imfura, wenda basahumuka bahumeka urukundo, abo dusangiye umurimo ubahebure, ubagasanire byuzuye, datuborohereze, wibuka amagambo meza nsabira abanishimira, kandi abansi banje nabo ubahe kukumenya, ubagasanire byuzuye, ubavubire imfura, wenda basahumuka bahumeka urukundo, abo dusangiye umurimo ubahembure, ubagasanire byuzuye, datuborohereze, abo dusangiye umurimo ubavubire imfura, ubagasanire byuzuye, datuborohereze, iri ni isengesho kumene y'umutima, icyo nsaba tugumane, niba nkugiriye kumugisha, iri ni isengesho kumene y'umutima, icyo nsaba tugumane, niba nkugiriye umugisha, iri ni isengesho
kumeneye umutima ico nsaba tugumane niba kugiriye umugisha usifurahi juu yangu adui yangu niangukapo mimi nitasimama tena. Usifurahi juu yangu adui yangu niangukapo mimi nitasimama tena. Kumbuka niwepo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana mimi niangamie. Kumbuka niwepo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha Bwana mimi niangamie. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Mana yerawe. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Zaburiya isengesho rikomeye kuruta andi masengesho yose dusenga ni ugusabira mugenzi wawe. Ukirengagiza ibibazo ufite, ukirengagiza kuri mu kibazo, ukagira umutwaro wo gusengera undi muntu. Niryo sengesho rikomeye kuruta andi masengesho yose abaho. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Ujue kwa maombi yako mimi nitasimama tena. Ujue kwa maombi yako nitabarikiwa. Kweli pasipo maono taifa huanguka, na pasipo mashauri taifa huanguka. Kweli pasipo maono taifa huanguka, na pasipo mashauri taifa. Naiombe ya nchi yangu rehema kwako Mungu. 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 Naiombe ya nchi yangu rehema kwako Mungu.
naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Mana wibuka igihugu cyacu, Mana ureba igihugu cya Kongo, ureba ibibazo gifite Mana. Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Naiombea nchi yangu, rehema kwako Mungu. Manukaho, manukaho. Mana yo kwizerwa no kwiringirwa, jambo w'Imana we gira neza. Haleluya Yesu we. Mutima wanjye himbaza Uwiteka Imana, ntiwibagirwe ibyiza yakoze. Ntiwubabarira ibyo wakiraniwemo, akaguha ibyishimo by'iteka. Mutima wanje himbaza Uwiteka Imana, ntiwibagirwe ibyiza yakoze. Ntiwubabarira ibyo wakiraniwemo, akaguha ibyishimo by'iteka. Mutima wanje himbaza Uwiteka Imana, ntiwibagirwe ibyiza yakoze. Ntiwubabarira ibyo wakiraniwemo, akaguha ibyishimo by'iteka. Ntiwubabarira ibyo wakiraniwemo, akaguha ibyishimo by'iteka. Mutima wanje tugira ubwoba, urarinzwe n'Imana yawe. Mutima wanje tugira ubwoba, urarinzwe n'Imana yawe. Byabikomeye wanyuzemo, niwe wabigukuyemo. Byabikomeye wanyuzemo, niwe wabigukuyemo. Mutima wanje tugira ubwoba, urarinzwe n'Imana yawe. Byabikomeye wanyuzemo, niwe wabigukuyemo. Mutima wanje tugira ubwoba, urarinzwe n'Imana yawe. Byabikomeye wanyuzemo, niwe wabigukuyemo. Byabikomeye wanyuzemo, niwe wabigukuyemo. Mutima wanje tugira ubwoba, n'Imana yawe.
zabikomeye wanyuzemo niwe wabidukuyemo. Iyo turirimba gutya suko hari Imana itadukuye. Jewe nagonzwe n'imodoka irankubita mu muhanda ndabiranduka mara hafi kintu cy'iminota 30 ubwenge buta ku murongo, ariko ndi muzima kubera ko hari. Niyo mpamvu ntabwoba nawe wibuka aho Imana yagukuye, aho ni wakomeye, ibindi byose. Mutima wanje tugira ubwoba, urarizwe n'Imana yawe. Mutima wanje tugira ubwoba, urarizwe n'Imana yawe. Byabikomeye wanyuzemo niwe wabigukuyemo. Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanje zitumye nongera kuvoma kw'iriba ry'amashimwe. Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanje zitumye nongera kuvoma kw'iriba ry'amashimwe. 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 Imbaraga zawe Uwiteka Mana yanje zitumye nongera kuvoma kw'iriba ry'amashimwe. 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 Naho wandi atalimo Yesu, naho wandi tibitiro niriri umutula kera gwamala kubona abantu bali mugenda no mushengero mwingi mu mutima. Kubona abantu bali mugenda no mushengero mwingi mu mutima. Naho wandi atalimo Yesu, naho wandi tibitiro niriri umutula kera gwamala kubona abantu bali mugenda no mushengero mwingi mu mutima. Kubona abantu bali mugenda no mushengero mwingi mu mutima. Langizanye niri musone biti faranga biti nindano ngabutabana biti kibusi kinge ariko byoshinda mutula ngalonga ngabutabana biti kibusi kinge ariko byoshinda mutula ngalonga.
nagingagira ngasiga byose ibyo nimukora umwami ukatubunula tayohobe masuga bando siga byose ibyo nimukora biri byacyanya kinini langisanye niri musone bitifanaga bitinindano gabutabana bitikibusi kinge aniko byoshinda mutulanganonga gabutabana bitikibusi kinge aniko byoshinda mutulangalonga gabutabana bitikibusi kinge aniko byoshinda mutulangalonga langizanye niri musone bitifananga bitinindano gabutabana bitikibusi kinge aliko byoshinda mutulanganonga gabutabana bitikibusi kinge aliko byoshinda mutulanganonga gabutabana bitikibusi kinge aliko byoshinda mutulanganonga yemwe nshuti zanje namwe bashiki banje muraho neza mugira amahoro intasho mbakaye muhore mwiteguye ibyo mukora byose mukora n'urukundo mwibuka gutasha inshuti z'umusaraba mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru kuko umwami Yesu arazatinda kuko umwami Yesu arazatinda kuko umwami Yesu arazatinda yemwe nshuti zanje namwe bashiki banje muraho neza mugira amahoro intasho mbakaye muhore mwiteguye ibyo mukora byose mukora n'urukundo mwibuka gutasha inshuti z'umusaraba mukumbuzanye gakondo yo mu ijuru kuko umwami Yesu arazatinda kuko umwami Yesu arazatinda kuko umwami Yesu arazatinda